Zwyczaj kolędowania wiązał się z ludowymi wierzeniami, w myśl których, jaka będzie końcówka mijającego roku, tak i będzie rok przyszły. Wierzono też, że wędrowanie po domach i kolędowanie pomaga wzrastać całej przyrodzie. Każda z prac tutaj, wybranych, nagrodzonych, wyróżnionych, pokazuje nam, że przyszły rok będzie pełen kolorów, szczęścia i pełen przepełniony dobrem. Jest tutaj wybór prac, które wskazują na to, że każda pokazuje, artysta każdy pokazał nam swoją drogę, swoją wędrówkę, swoje światło, swoje barwy. I dziękujemy za to, że mogliśmy doświadczać tej świeżości, która pozwala nam wierzyć w to, że na pewno kolędowanie i na pewno ta nadzieja, z którą my w nocy cicho w święta oczekujemy zapukania do drzwi, będzie trwała. Mimo wszystko, pomimo wszelkich zmian, które świat niesie, pracę, sztuka w takim wykonaniu pozwala mieć tą nadzieję. A każdy promień to było jedno świecące życzenie, napisał kiedyś Leopold Staff o gwieździe niesionej przez kolędników. Myślimy jako jurorzy, że każdy obraz i rysunek tutaj to właśnie takie niezwykłe, niosące blask życzenie. Dziękuję bardzo i oddaję głos panu prezydentowi. Dziękuję. Pani profesor już tu właściwie powiedziała zasadnicze rzeczy dotyczące konkursu. Ja tylko chciałbym dopełnić, że jestem niezmiernie wzruszony, że nie tylko te prace, które tu są ocenione, przedstawione, ale cały szereg tych prac, które nie pomieściły się do puli naszych nagród, zasługują na uznanie. Niesamowita rzecz, że taka wielka liczba, prawie 600 prac z województwa, przedstawiają twórcze, kreatywne myślenie tego najmłodszego pokolenia. Jest to bardzo wzruszające i napawa optymizmem na przyszłość. Zwłaszcza jak tu przedtem już wspomniał pan dyrektor, w przyszłym roku nie będą ograniczenia na techniki. Rok, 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 nowy rok, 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 nowy rok, dzieciątko. Organizatorom jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu, którzy uczestniczyliście, tym młodym ludziom, którzy rosną tutaj na miarę wielkich artystów, jak wspomnieli Państwo, którzy oceniali, bo przecież techniki są naprawdę przeciekawe, pomysły są również niezwykle barwne, ale co ważne, ten konkurs Kolędnicy Wędrownicy wprowadza nas autentycznie w atmosferę Świąt Bożego Narodzenia. I to wszystko, co jest na tych rysunkach, ta gwiazda, ta noc, ci kolędnicy, wędrownicy, te wszystkie teksty śpiewane i wygłaszane w postaci tekstów poetyckich mają służyć temu najważniejszemu, temu, który przyszedł jako Bóg, człowiek tutaj między nas, aby dzielić się radością i miłością. I tej radości, miłości, autentycznej miłości i radości życzę wszystkim Państwu, kiedy będziecie się dzielić opłatkiem podczas Wigilii i kiedy będziecie śpiewać nasze piękne, radosne polskie kolędy. Wszystkiego dobrego. Dobrze być kolędnikiem, lecz tylko kukiełką. Mróz zaskwierczy, dać susa w stajenne ciepełko. Dobrze być kolędnikiem, ale tylko królem. Ma koronę z pozłotki, ojcowską koszulę. Dobrze być kolędnikiem, lecz najlepiej kosem. Ofuknąć swym świergotem groźną śmierci kosę. Ciosa cieśla, srebrne sanie. Drogę śniegi ścielą płozom. Na tych saniach w dal nieznaną Dziecię Boże dziś powiozą.
Ciosa cieśla srebrne sanie, ze snu wiosna się wyłania. Na tych saniach jasna pani oczy takie ma jak chłania. Chodzi słońce w swej krysani, słowiańskie usnęło dziecię. Jadą sanie, płacze pani, ściele się śniegami życie. Nigdy dotąd jeszcze jej nie nazwał, jest bezimienna, tak jak usa. Świetlistą smugą głaszcze ciemność, dotyka bladym światłem chmur. Jej srebrny warkocz lśni nade mną, jak błyszczący pereł sznur. Maleńka gwiazdko, prowadź mnie, bądź przewodniczką. Do siebie podobni. Jeden niesie karpia, drzewko i życzenia, a za nim setny i milionowy. Kolejne całki tego samego człowieka, który rozprysnął się kiedyś na ziemi w ułamki tęskniące za jednością. A kiedy już jesteśmy upodobnieni wigilijnie, przychylamy sobie opłatek nieba z pierwszą gwiazdką, która choć raz w roku wschodzi wszystkim w oku równocześnie. I wszyscy łamiemy się słowem, które było na początku wszystkiego. Ulica zdradzonego dzieciństwa, ulica wielkiej kolędy. Na ulicy tej taki znajomy w kurzu z węgla, nie w rajskim ogrodzie, stoi dom, jak inne domy. Dom, w którym żeś się urodził. Ten sam stróż stoi przy bramie, przed bramą ten sam kamień. Pyta stróż: gdzieś pan był tyle lat? Wędrowałem przez głupi świat, więc na górę szybko po schodach wchodzisz. Matka wciąż taka młoda, przy niej ojciec z czarnymi wąsami i dziadkowie, wszyscy ci sami. I brat, co miał okarynę, potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że czas się dzielić opłatkiem, więc wszyscy podchodzą do siebie i serca drżą uroczyście, jak na drzewach, na liściach liście. Jest cicho, choinka płonie, na szczycie cherubin fruwa, na oknach pelargonie. Blask świeczek złotem zasnuwa, a z kąta, z ust brata płonie, kolęda na okarynie. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulajże Jezuniu, me pieścidełko.